Bhante. 2012 sono January 30 tarigo pelei gele amare siro santi nirbano, siro santi nirbano. Sroddheyo Bono Bhante. Tore ecche idot tuli January 8 tarigo. Tore ecche idot tuli January 8 tarigo. Tor siji jonom dino, tor siji jonom dino, 2026 sono Milonpur Bono Biharo. Sroddheyo Bono Bhante. Protti bojor idot tuli sroddheyo Bhante tore. Protti bojor idot tuli sroddheyo Bhante tore. Mili juli thei patton tor ashirbade somare. Dugot pori agi Bhante, dole dale rokke guri patton. Gojen Buddhor niti sikke, Gojen Buddhor niti sikke. Sroddheyo Bono Bhante, 2012 sono January 30 tarigo pelei gele amare siro santi nirbano, siro santi nirbano, siro santi nirbano, siro santi nirbano. Sroddheyo Bono Bhante. Bono Bhante 107tom cake haba sajjoni, bejani gorot aro upasok upasikanore age onusthan bacche. Juju janer madalonge, Bhante tomare pangojiloi ega mone. Hoittene ela sene, ami olong han mane, agi oggen andaro, toma ujguchanilo, pedong nirban pot. sere teye ami, bej bak ami omi. Tomare denei ecche begor monani olo huji. O Bhante dor tumi hodok dhormo dan. Bangi suri buji lobong no odo ar bulan. O, juju janer madalonge, Bhante tomare. Nanan babotte dan gorir, guroi buroi miline, jabot baji tabot amar no do obab nei. Dhormo gotte hono bada buk no gottong iyo. Nijore mukti diye odong, moleyo pedong go. O, juju janer madalonge, Bhante tomare pangojilo ega mone. Hojpene ela sene, ami olong han mane, agi oggen andaro, toma ujguchanilo, pedong nirban pot, pedong nirban pot, pedong nirban pot.